Aqueu parfum mi fa l'èga, es per aquò que veni un pauc tastar lo craquelin. Ah, ok. Fuguèt ben daumatge per li tèstas coronadas de pas aguer poscut aprofichar d'una autra especialitat de Vença, lo craquelin, un torton requist que fai lo bonur dei gents de la region e tanben di toristas. Pren 3 jorns per lo faire, eh? Per pastar la pasta, 10 minutas per la debuta, e puèi i a plen de causas encara, dau temps de 3 jorns. Alora es per aquò que es quauquarren qu'aurà acabat, es un privadier vraiment mai que bon. Lo pastatge de la pasta, 10 minutas emé farina, sucre, sau, levadura, mèu, uòu, aiga. Aquò fa la pasta a còcò. La faire repauar 24 oras au freg. Lo lendeman, gaubejatge de bolas de pasta dins lo sucre. Puèi espandir la crèma dau craquelin subre lo mesclum, es de sucre, blanc d'òu e amèla pistada. Cette histoire de craquelin, elle remonte à 1927, quand mon grand-père a ouvert sa première pâtisserie. Et au début, c'était juste une boule de pâte façonnée dans le sucre, avec quelques amandes sur le dessus. Et mon père a développé le craquelin, qui a fait une boule de pâte différente à l'intérieur du moule. Il a rajouté un peu plus de sucre, il a rajouté des éléments en complément dans la pâte et par-dessus un appareil à craquelin. Pauvam dins lo fons dau mòl la pasta au craquelin, pasta especiala. Se crompam tot, es lo secret. Viogem lo sucre subre, trempam la bola de pasta dins li amèlas e pauvam la pasta dins lo mòl. Tresen jorn, una cuisson d'una ora a forn mejan. Aujourd'hui, avec tous les employés qui sont passés dans la pâtisserie, en fait, qui ont ouvert des pâtisseries un peu sur Vence et les alentours, c'est devenu un peu comme un emblème de Vence, quoi. Donc une spécialité vençoise. Alora, Alain, vorriáu saupre cen qu'es aqueu libre subre Cri-Cri Craquelin, a la descubèrta dau país vencenc. Eh oui, j'avais envie de parler du pays vençois avec une image forte. Donc, quoi de mieux que la petite cigale provençale pour faire découvrir la Cité des Arts et ses alentours. Donc, c'est une petite cigale que j'ai associée avec la pâtisserie locale, le craquelin. Ce livre est élaboré en provençal et français. L'avantage, c'est de le coller sur le frigo. Quand on veut chercher un mot en provençal, eh bien, on vient regarder un petit peu sur le frigo et on a les premiers rudiments, les premiers mots. Et c'est quelque chose qui, au final, peut être très pratique et très sympa à utiliser, en fait.